¿Notas que las calificaciones de tu hijo bajan sin razón aparente? Podría ser por sus ronquidos. El sueño fragmentado por ronquidos o apnea en niños afecta la consolidación de la memoria y la capacidad de atención. Como consecuencia, se muestran cansados, distraídos o incluso dormidos en clase, bajando su rendimiento académico. Un tratamiento a tiempo, como corregir la posición de la mandíbula, retirar amígdalas hipertróficas o una expansión del maxilar específica para niños, puede mejorar su calidad de sueño y favorecer sus resultados escolares. ¿Quieres ayudar a tu hijo a rendir mejor? Síguenos, comparte este reel y mantente informado. El ronquido no es algo normal en la infancia.